tinapalabas. Napan ni Marisol iti rancho. Ket dita, adu ti dinilaw na adi na magustuhan. Nagrason ni Luciano, ngem nakigtutlangan iditong patinsungbat ti balasang kenkwana. Iti panagsubli na iti Villa. Kinid daw ni Marisol iti amana, ano mabalin. Ison ti mangimaton iti pannakaasikaso dagiti maapit. Ken ti pannakabingay dagiti maapit. Ngem saan nga intulok ni Don Esteban. Kabayatan na, iti Ayanda Rafael. Awanin ti palimod pa'y kenkwana may papan iti kinatao na. Gapo tayong baga aminan ni Julia. Ngem imbes akalikaguman na tuntunan dagiti dadakkel na. Kinunanakit di amapandapay lang agnad iti probinsya da Julia. Tayjay nga isagana na tibagi na iti ipapan na iti Hacienda Gabriel. Iti met Ayanda idita. Natagtagainap na ni Gringo iti pannaturog da iti nagdagusan na abalay iti Ili San Gabriel. Nagdandanag da ito'y gaputan na lagip na ni Gringo. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Anya dayjay anatagtagainap ko. Maaliyawak ang makalakip. Nakabutbutang. Rumuwarak dito kaserak. Itaag no adda ti aking balay di tatakasaritak. Mapanak di tabalay da di tabangir ti kalsada. Amok ang makagura kanyak ni Gringo. Gapo iti ipapanaw ko adi na ammo ti tinurong ko. Sana ba ni? Agsubli ak adagos ije ayan na. Apaman nga adda makalap ko adda magmay papan iti mapaspasamak ita. Iti Hacienda Gabriel. Ay, agyaman ak tanaanos ti aking balay iti nagdasak. Ni Mang Pinito. Kunak tumutasi ka. Kumusta? Nabayagan da di pa nagpukaw mo. Akagiddan ti pan nakaipanaw dagiti singin nga anak day di Lolita. Kumusta kan? Anya ti kinunam? Day di Lolita? Why? Natayen day di Lolita. Tinasayaat. Mapantag tugaw di tayan timpurnal. Adaw ti kayat ko adamagan ken ka. Ijay laangan pagdagdagusak. Di talaang. May mayat pay. Ang mga no makita na ni Senyor Esteban. Mapantangaro day. No kasta. Babae ti impas ngay idi ni Lolita nga adyan dagi jay singin. Wen. Saan pa'y nga iso ti pagsaritaan ta? Ayan dagiti singin. Sikatin ang tedan ni Senyora Agusta iti maysa. Saan ka de? Ibagak nga tati ang paiso. Pangasim idita. Ibagam ti pudno. Sikati ayan ti maysa ka dagiti singin. Sika ka de ti nang padakal? Ayan na itan. Juan, adda iti puder ko ni Gringo. Kasta? Ngam pangaasim tadi mo ibaga da ito'y iti sabali. Nang runakin ni Don Esteban. Nabayagan apasapsapol na dagiti singin. Anya, maaklon na lang anak na idan? Saan? Anya, apay nga rod apasapsapol na idan? Gapo iti kinabaknang. Anya akinabaknang? Naibalkot ka dagiti singin ti mapa ti kinabaknang. Anaikali iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Anya? Jay kinartib day di Lolita akas lalampin nga imbalkot na kadagiti singin. Ket mapa ti kinabaknang jay na imarka ijay. Uwan, adda nakamarka iti dayjay. Ngam, jak maawatan no anya. Mapagayam.
Wen. Idita. Ayan dayjay. Napatag dayjay kini senyor. Isu ti makagapaw no apay akayat na kayo ang makita kini Julia. Kastagayam. Jak laim pagarop. Saan alam pinday jay no di kat mapati kinabaknang? Ayan dayjay. Indulin mo ka day? Indulin mo dayjay ang mapati kinabaknang? Kwa. Mapati kinabaknang. Oh, apay adi ka agsao. Ayan itan dayjay ang mapa. Kwa. Awanan. Andiya. Jak pulos impagarup anapatag dayjay. Ama pagayam di nakamarka. Nakartib mo't ngamin. Isu nga, anya nga itiam mo. Anya ti kayat mo asawain? Awanan Jak pa'y kat malagipon no inananok day di alampain. Basta, awanan. Napatagday dya kini Senyor Esteban. Isu asapulam. Amang ano na idulin mo, mait. Wano na ilaok la kadagiti daanan abadom. Kahit ni Gringo, kumusta? Baro day dyayan saan? Ayan na. Agsasarunumot ng tidamdamagam. Jak pa'y kat amun no anya ti sungbatak. Edita, ado ti rumbang apagsaritaan ta. Biro kam dya ibagbagak amapa. Dakkelakit di apakay ranudam dayjay. Pumanawak adagos dito rin. Saan akong ngagpakita pa'y kinimang Benito. Kinuna na nga agsubli kat urayag ka no. Saanan akasapulan. Ayan ni Edita. Apay adi mo imbaga nga umay dito oy. Ado pa'y ti kayat ko amaamuan kan ko ana. Jakmet kayat ang makita ni Senyor. Iso nga imbagak nga urayan nat. Imayak la ditoy, tay bagak ken ka. Ken tapno di ka matektekan amang uray kanyak. Ibagam ta umay dito oy. Uray kat nagawidan ni Senyor. Kayat ko mat akasarita. Taado mo ti kayat ko adamagan ken ko ana. Mala, agsubli ak nga rod ijay nagdagusan na abalay. Imbaga ak nga urayan nak nga agsubli. Agurayak Benito. Ibagam ta umay dito oy. Wait, sige, mapanakaw. Papa, sa dino tinagapuan ni da kayo? Marisol, iha. Nadisgrasya ni Pedrita. Impan ni da kami ijay pueblo tapno maagasan. Ke? Iso pa yan tinagdadaulan ni da kayo iti oras? Iha Mia, saan nasabali na moher ni Pedrita? Saan pa'y na naitaw ni Sika iti agpapaayan dito asyenda? Por ke? Iha Mia. Awan pakibiyangan tan iti dayjay na viejo na mujer. Iha. Bakatan? Awanan ti serbitikas kan ni iso, papa. Ke? Si, papa. Iso na sukatan yun dagijay na agasawa. Nakatalak dito'y villa. Nagpintas sa kitaan ti taang. Wan. Italamanan nga agloganak iti mapor. Nabayagan da iti. Apay, kaano ti papanaw ni ijay lugar yun, anan? Balasitang akbay iti. Pimanawak ijay gapo iti kinariribok ti lugar. Aging gaitaket. Agdi na magpaimot lati kinariribok ti Mindanao, nanan. Ngam, saan na nakas iti? Adayon iti lugar mi tinariribok apasan ti Mindanao. Naglalawak ano ti sanikwadag iti babak ng ijay. Agpaiso ka di? Wen, baknang ladag iti baknang. Ad-adda abumakbak nang da. Didinto ta ad-adda mat arumidrikat ti kasasaan dagiti napanglaw. Talaga siguro akas tananan.
Nalawat ti sa likwa ti pagpapaayan dagiti dadakkel mi. Idinatayan dagiti dadakkel mi. Dagiti mo't kakabsat ko ti simbukar. Anya ti trabaho da, nanang? Isuda ti katalag itinalawa sa likwa. Ado ti tarakan ti amo da nga isu ti ay-aywanan dagiti kakabsat ko. Naistoryam idin kanyak ti may papan itinalawa sa nikwa. Dahita tinalagip ko. Idi kinalikagumak ti agbakasyon ijay. Takayat ko asuruan ti trabaho ijay away. Rafael. Nalawa mo ti asyenda ti amak. Akas iti imbagam. Arumbang lang atuntunak ti karbangak ijay. Wen. Tamay saka nga agtawid. Ngamsak bay ang mapanak ijay. Isaganak pa'y ti bagik. Para iti anyaman ang mapasamak. Nasaya at tinapanunot mo, Rafael, anak. Pudno nga ado ti maadal mo iti papananta. Kat maaramat mo nito iti ipapan mo iti Hacienda Gabriel. Jacket ti kasta nga style. No, da pa panan. Ibagam ko ma. Tapno saan ka birbirukan, nanang? Jak ngamin kayat asumurot ka. Napatag ti ginagarak iti napanak. Napanam ngamin. Ijay Hacienda Gabriel. Ijay tawidak nga asyenda. Anyat ginagaram ijay, nanang. Nakitam ka diti amak. Ha? Imbagam nga dak nga anak yo. Amunan? Binigbig na kadimot lang nga anak na. Ha? Oh. Pwede ka makasaw. Dimot kinunan. Atin ang likodan na ka edi si Kugnak. Anya ti kinunan na edi nakita na ka. Kwa anak. Huwag kayam. Inyulbod ko nga isukat bukod ko nga anak asaan nga ampon. Pwede ka matagsaw, nanang. Imbagam ka diti may papan kanya. Imbagak. Kat anya timbilin na. Kaya't nakadya makita? Kwa? Awan imbaga na kasta. Adda kanugayam kabsat mo a babae. Balasang itan. Anya? Kat isu itan ti katurayan ijay. Isu nga adda problema. No basta mapantalatan ijay. No, basta. Talagang ada sa baling asawa ti asyendero nga amak. Ada anak da. Wan. Uray. Anak-nak mo ti amak nga asyendero ha. Dakkel ti karbangak iti Hacienda Gabriel. Talalaki ak. Uray putot ng itirwar talalaki ak mat. Gringo. Mapantay dyan, nanang. Yaman muna kun ni Don Esteban Gabriel nga amak. Anya? Anya nga min na lugar day taya. Anya probinsya. Gringo. Ibagam no anya probinsya, nanang. No di mo kahit adwata mapan. Ore syaklatan. Gringo. Panawanan tapno tuntunok ti amak. Ket dawata kung titawid ko. Dakkel ti karbungak, nanang. Talalaki ak. Gringo. Dumngeg ka iti bagak. Anya probinsya ti ayan ti Hacienda ti amak kunak manan. Iso ti kayat ko amaamuan ita. Mabiit laeng, Gringo, anak. Dumngeg ka pa'y kadagiti bagak. Nanang, naglawa arancho. Ket nagado ti baka ken kabalyo a makita. Wen. Kukwati na nga to nga opisyal ti gobyerno da ito'y aradyo anak ko. Isu ti pagpapaayan ti inauna kapsat ko. Di mo nangeg ti imbaga na idi kasangsangpot na idi kalman. Nangeg ko, nanang. Ket maragsa ka nak. Takas lapudpud no mo tan akaanakandak. Rafael, ti amuda kat anak ka iti kinabalasan. Ha? Di mo imbaga tipod no anapasamak, idi maladaga? Saan? Tasi ka nga minti impambar ko, idi pagaw-awiden dak. Imbagak asa anak ang makabiyahe, gapo iti kasasaad ko. Kastagayam. Wen. Kinapudno na. Ado ti kinaulbod nga imbagak kadagiti dadakkel.
Ayat ko laang ang makapagtalinaod ta ijay syudad. Ang gamit ha? At datan dito'y nanay. Wen, kat aramidem ti anyaman nga ibaga ni uliteg mo akardo, a? Iso ti mangisurukan ka iti trabaho ditoy. Gusto ka. Sa ganaam ti ipapan mo ija Hacienda Gabriel. Anya ti kinunan ni Sika, Benito. Nakita ni Sika ni Edita, idinapan ni data pinagasan ni Pedrita. Wen, senyor. Katapay na di mo imbaga kinisya, ta kinasarita ni siya. Apagbiit lati panagsarita mi. Ta insambot ko jay pinagatang ti doktor akasapulan ni Pedrita. Imbagak nga urayan nak. Jakon nakita pa iti lugar nga imbagak apangurayan na kanya. Tungko ka, Benito! Senyor. Nalipatan ni Sika. Ti kapapatgan na banag na kayat ko na maalakin ni Dita. Iso tiga po na ano apay apinaguray ko. Jakon nakita idi nagsubli Agrobot ka, Benito. Mapan ni Sika sa warong ti amin na pagdagusan na balay iji pueblo. Anya? Kasapulan ni siya jay mapa. Alaan ni datayo day jay na mapa. Masarakan mo't lang ata ni Benito ni Edita. Makapagkikita mo't lang ata da Don Esteban, Rafael, kan Gringo. Gagayem, di yuliwan na denggan tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!